Шьыжьнаҵы Аԥсны аҵеицәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵарц, афырхацәа ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц Гәдоуҭа ақалақь аҿы ауааԥсыра аизара иаҿын. Асааҭ 8 рынахыс араҟа иалыҩуан аибашьраан игәышьҭыхгаз ашәақәа. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иахуҳәааша ажәақәа рацәоуп. Аибашьраан ари ақалақь аҿы акәын илахьынҵаӡбагаз аусқәа атәыла анапхгара иахьрыдыркылоз. Иара убасгьы ари ақалақь аҿоуп иахьеиҿкаахаз Ашьхаруаа жәларқәа рконфедерациа. Уи еиднакылеит Аԥсныҟа хатәгәаԥхарала еибашьра ҳәа иаауаз ҳашьцәа. Гәдоуҭа ақалақь аҿы рызқәа ҭыԥ ҟалеит гыгшәыграла иҭырхаз Тҟәарчалнтәи Гәдоуҭаҟа аҭынч уааԥсыра аазгоз авертолиот иҭаблыз аҳәсеи ахәыҷқәеи. Ҷыдала иазгәаҭатәуп аибашьраан иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы зыҩнаҭақәа ирхымҵыр ада ԥсыхәа змамыз аҳәсеи ахәыҷқәеи Гәдоуҭа араион ишаднакылоз. Гәдоуҭа арҵеицәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵара рхы аладырхәит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аветеранцәа рзы иуадаҩуп 32 шықәса раԥхьа изнысыз амҩа агәаларшәара. Аиааира иахьымӡаз рҩызцәа рыбла иаахгылоит, аха егьа ус акәзаргьы, аныҳәа аҽны урҭ рхьаақәа удырбаӡом. Аԥсуа жәлар ыҟанаҵ аиааира аагара зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ кашәара ақәлом, рҳәон дара. Аԥсуа дахьынӡаҟоу абри аныҳәа еиҳау ныҳәа аҵан. Ааи, абра аҷкәынцәа игылоу убас ргәы иаанаго, саргьы ус сгәы иаанаго. Иахьа ҳгәы иахәара ҳбоит. Амш цәгьагәышьоуп, аха ари ҳазшаз иаҳзааигаз ауп. Аҿар иччо, ихәмаруа, амра рықәԥхо, рбызшәала ицәажәо, абарҭ ахәыҷқәа анубалак угәы иахәо, угәы ҭԥраауеит, ҳааԥсара збашамхаз ҳбоит, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит. Ҳазшаз имчала иахьа Аԥсны Ахадагьы хәҷыҷала аусқәа еиҿкаара даҿуп. Ҳашьцәа ҭахон, аха ажәлар еибаҭахон, ауаа еибаҭахон, гәыкала еибаҭахон. Иҳаццаз рыԥсы рымҩа сакәыхшоуп, урҭ хәашҭра рықәӡам, ԥсыуак дахьынӡаҟоу. Ԥсоу инаркны Егрынӡа аныҳәа имҩаԥаҳго. Абри аныҳәа анымҩаԥаҳго есымша агәы хьацоуп. Ҳашьцәа, ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, рҭахара, иахьа абра ҳаԥсҭазаара бзианы ҳҟазҵаз зегьы, зџьабаа ыҟоу дара роуп, зыбзоурала иахьа абра ҳаиҟоу. Иаҳгәаламшәар ауам. Ҽаанбзиала шәнеиаат, анацәа, иахьа абра иҟоу, ҳҿар, иахьа абри амш абас изыҟоу, аха аӡә даанымгылаӡакәа, абрысҟаара иахьа уажәраанӡа абра апарад ақәсра иаҿуп ҳахәыҷқәа, абри зегьы ирыдысныҳәало. Гәдоуҭа ақалақь аҿы Аиааира 32 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иазгәаҭан еиуеиԥшымыз аусмҩаԥгатәқәа, амцабзқәа ркны, амҩаду анысра инаркны, аныҳәатә концерт аҟынӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.